Malɛ kɛ run waŋɛ ɣän Cibron Bol kɛ Naath International Radio America. Ruacɛ kɛ yɛ kɛ thok Naath kɛ thok nɛɛni ti Naath kɛ jɛn thaak ruɔ̱n waŋɛ mɛ bia rɔ̱dun pal piny kɛ ɣöö tëëkɛ ti bä la̱t yɛ ti bia li̱eŋdiɛn nhɔk. Ɛn walɛ cäŋ 2 kä pay 3, ruɔ̱n 2023. A ku cikɛ tuar mi ca kɛt mëëdan ɛ wut kɛl ro̱l Gaaguaŋ. I̱ jɛn i̱ nɛnɛ i̱ cɛ tuar kɛt i̱ nɛnɛ i̱ cäŋ ɛ dap kɛ bil yuëë dua̱ny ni dɔ̱ŋ mac bi dɔ̱ŋ ga̱a̱c. Ŋäcɛ cäk thar ɛ nya yiëc buɔ̱p i̱ duee jɛ ni Belgium. Hee hee, ti dhɛ cuɔt. Mi ci tuɔɔk kä kɔ kɛ weekend kɔn ji̱ ɣath piɛl ɛ mac ɣöö kɛ kamda kɛ ji̱. Kɛ nɛ wut kɛ mi la yɔl i̱ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ Taban Deng Gai jɛ mi ti dhɛ cuɔt. Kɔn ci raanda kɛ weekend ci raan Taban Deng Gai wä boŋ kɛ buɔ̱ŋ mi di̱i̱t mi ci rɛy nath ɛ bi nɛy diaal ga̱a̱c. Mëë kuɛ thar ala wä lɛp, mëë kuɛ nɛy la wä duac Belgium kɔn diaal kɛmɛ kɔli. Riŋ ram a nikɛ riŋdɛ rɛy luaak. A kui̱ ci rik ɛmɛ lar ba ŋi̱i̱c rɛɛdɛ mɛ garɛ cu raan boŋ i̱ cuɛ dual. Ɛmɛ ni raan ɛmɛ ci raan Salva Kiir Mayardit boŋ kɛ jɛn that weekend cuɛ dual kɛ ɣöö dey te dil dil te duec ɛ nɛy. Ram a riŋ kɛ riŋdɛ kɔn ji̱ niööth ni wä nɛy rɔ kap cuɔ̱ŋ a yakdɛ cop ni kä Highway 24 cu nɛy kulɛ wä luny jɔk ba kɔ ben diɛl guec. What is going on? A ciɛ buɔ̱ŋ kɛ dit. Ko̱ri ti jiäk tiaŋ dɔɔr ɛmɛ jiäkɛ. Kɛ ɣöö kamdan kɛ gat di cɛ te raar a gɔaa ɣöö banɛ yiëth kɛ kɛ. Ko̱r thɔrkɛn ko̱r maac kɛ everything. But kua̱r rɔ la tiɛn ɛ kɔn ji̱ SPLM IO ko gat tekɛ kɛ chemical jiɛcnikiɛn cam kɛ yio̱w South Sudan. Kɛ dɛy tin duec kɛn ɛ kɔn kɛ dɛy ti jiäk tämɛ ya dee kiɛ riɛt jiɛcnikiɛn. Mi ya raandiɛn boŋ bɛ thar bɛ lɛp bɛ wäw ni jɛn chemical in jiɛk ya tɛth ɛ turuk. Mi tɛth kɛn kärɔɔdiɛn. Nɔmɔnɛ jɛn ɛ ci tuɔɔk. Yakɛ raan Taban Deng Gai boŋ yuɛn nɛy kulɛ duac chemical in dɛy ti del del. Riŋ ram ɛ nikɛ riŋdɛ. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mi luni ɣöö buɔ̱ŋ ɛmɔ thɔɔk kä thuɔth ɣöö mɛ ɣa̱a̱. Cuɛ rɔɔdɛ rep. Mi luni ɣöö tith ɛ cuɛt, cuarɛ bi ga̱a̱c kɛ kɛn tin tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kɛ ɣöö mi yɛ yiey go̱o̱r roth. Ɛ tëë ta̱a̱ rɔ̱diɛn. Ɛ jɛ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛ go̱o̱r wä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛɛni ti naath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛ duŋ ti̱i̱t ɛmɛn. Ɛ ko̱r ëë ca dee kä pan kä guɛl guuk kä Adar. Cikɛ dual kɛn cuäär ɛ tɔ̱. Ca rɔ̱diɛn luäk kä rɔ̱diɛn kɛ ɣöö gat kɔn diaal kɛ ready. Gat tuŋ gɔ̱r cɛ lar kɛ kɔn ready. Ɛ mi kɛ nɛy ti bëë kɛ in mɛ bäkɛ kä mɔ, we are ready. Kɛ ɣöö kɔn ci nɛy na mɛk as well as ŋäc kɔn ɛ puc ɛ ɣöö nɛ kɔn ci kɛ naath ɛ mɛk. La makɛ nikɛ. Kɛ ɣöö la ka makɛ, ci kɛn ɛ jakä jaak bi kɛn ɛ ready, ɛn gua̱a̱th ɛ tekɛ thi̱n ɔ. So kɛn kɛ ready ca rɔ̱diɛn luäk kɛn cuäär ɛ tɔ̱. Cikɛ loc kä area ni kiɛn tekɛ thi̱n. Cikɛ bëë kɛ bäkɛ ciɛ lat mi ko̱r, ciɛ lat mi go̱r kɔn. But ko̱r mi yɛ ko̱r tɔ̱ kɛ kɛn ko̱r tɔ̱ puɔt mi go̱r kɛn bi kɛn nyɔk a jäk kä Maiwut. Ba jäk kɛn kä Adar kä ba jäk kɛn kä Guelguuk kä ba jäk kɛn rɛy Yuam. Ɛn jɛn tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn go̱r wä bia liŋ kɛ thok nath kɛ thok nɛn te naath kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cia liŋ pan wä Nuer Community Emergency Fundraising Fund mɛn dee lɛl dhɔr la cual i̱ Des Moines, Iowa, cɛ pak. Mi luni ɣöö fundraising fund mɛn bi lɛt kɛ jɛn weekend ɛmɛ, ɛ Jikäny community under the leadership of Dak Wel Mayɔŋ kä United States of America. Fundraising fund ɛmɛ ba puɔt run dhɔr mi la cual i̱ Mankato, Minnesota. Yɛn diaal bia ben kä bia jɛ ben support. Kɛ ɣöö riɛk ëë ci tuɔɔk kä tɔ̱ puɔt. Cäŋ ɛ pan ɛ jɛn mi wä kɛ jɛ emergency fundraising fund. Kä cɛ cu gɔaa bä cäŋ ɛ pan kä ɣöö ci Southern Sudanese Mother of Caring. Cikɛ fundraising fund ci kɛn ɛ puɔt. Nɛy ti gɔw ti ca wä luäk. Nɛy diaal tin ca wä luäk ɛ yio̱w tëë ca jiäk ɛ kɛn. Yio̱w ti 4000 tëë ca jiäk ɛ kɛn gua̱a̱ŋ arä. Cikɛ mi bum ni jɛn mi bum bum ca wä la̱t kä gaat tekɛ buɔ̱ɔ̱t diaal tëë ci nööŋ kä tɔ̱ puɔt kä Pananyaŋ kä Nyɔtööt. Ɛn dee la̱r nyɛ dee ni yic tap kɛ nɛy cul ti wur kɛ nyɛ kɔŋ mɛ kuac kɛ nɛy diaal tin kua naath kä tin kua Southern Sudanese Mother of Care support. A wee ci lɔcdä tɛɛth kɛ mɛn cia la̱t. Mɛn cia la̱t ɛ jɛɛn ɛ go̱r kɔn. Thilɛ ram mi ba pil la̱t kɛ ɣöö banɛ na luäk. Ɣän cia lar ɣöö ɣän Brown. Ɛ yiëë raan kɛ ko̱r ɛmɛ mɛ tɛr kɔn ɛ kɛ wut jäŋä mɛ ti la nuääri kɔn. Ɛ raan lät mɛn luäŋɛ kɛ ɣöö bɛ community nuääri nɛmɛ bɛ serve. Ɛ raan luäŋ mɛ lät, ɛ raan luäŋ mɛ luäŋɛ. Ɛ raan lät mɛn lätdɛ. Kä ɣöö bɛ community Nuäär community nɛmɛ bɛ serve. Ɛ jɛn ɔ. Go̱o̱r kɔn ɣöö Nuäär community, community nɛmɛ a ca thuk raan. Mi te kɔn tɛk kɛ kɔn nɛy dee duɔl lat. Mi lon ɣöö la̱rä yɛ tɛ̈th lɔaac yɛn nyin ti da̱ŋ rɛw kɛ min cia lat. Southern Sudanese Mother of Care, ca liŋ kä Nyɔtööt, ca liŋ kä Maiwut, ca liŋ kä Pangak, Ca liŋ kä Bentiu kä ca liŋ kä Akoba. Kɛ ɣöö tin cɛ lät kä na kɛ ji̱ run da̱rä wä ti tɛ luaac mɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ. Col Diw Wur ci lɔcdɛ tɛɛth, Nyideen Yicap ci lɔcdɛ tɛɛth, ɛn nyimaar ni Nyɔkɔŋ Makuac ci lɔcdɛ tɛɛth. Thank you very much. Ɛ jiɛn adan dee lar yɛn nɔmɔ wu, ɛ mi luni wu kɛ kɛn ti kɔn guur rɔ bä lat yɛ. Rɛwdɛ kɛ jɛn cäŋ kä diɔ̱k ɛ bi ben run ɛ bä, nyimandan ɛ cɔal i̱ Regina Nyibol, ɛn kualɛ muc kɛ pen rɛy dhiŋ pa̱a̱t kɛ kui̱ ruɔ̱kädɛ. Ba lat kä Omaha, Nebraska. Mi luni ɣöö yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn bi tɛ̈r rɔɔn Omaha, Nebraska. Bi wä kä pen rɛy dhiŋ pa̱a̱t nɔmɔ. Bi Rebecca Nyataŋ Mɛt bi ɛ contact. Ɛn jɛn kɛ location ɛn dan ɛ ba duɔl la thi̱n kä Omaha, Nebraska. Canɛ nyimandan moc kɛ ruɔk yɛn pastor i̱ ci mëë cä lar yɛ cäŋ ɛ pan. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn ɛn go̱o̱ri wä bä lar yɛ kɛ thoŋ nath kɛ thoŋ nɛɛni ti naath. Ɛn ɣöö kɛ kɛn tin tuɔɔk ɛn walɛ. Ɣän Ci Bi Rɔɔn Bul. Kä Naath International Radio America, here in USA.